Hola amigos, ¿qué tal? Estamos aquí en este nuevo video. Estoy aquí al lado con mi primo favorito. ¿Cómo te llamas? Ajax. Ajax. Se llama Ajax, mi querido. Mi nariz hace sonidos raros. Bueno, no importa, porque aquí les vengo a traer este hermoso video de mis juegos favoritos en esta tablet. O sea, madre mía, tío. Y además, aprecien mi hermoso fondo de pantalla. Madre mía. Este fondo. No importa. Perdón por eso, por dejarlos, pero ya, vamos al grano mejor. Así que vamos a comenzar. Bueno, el top número 1 va a ir de menor a mayor, o sea, de 1 a 6. El número uno, el magnate, bueno, no el magnate porque tampoco me gusta mucho que digamos. Es Granny, este juego de esta viejita loca, fea, burrosa, que nos tiene que atrapar estos puzzles y así. Ya me lo he pasado como 2 veces nada más porque no lo quiero jugar. Y mi primo, Ajax, insiste en jugar y ella la sabe buguear, así que no me llama mucho la atención, solo lo tengo porque él lo juega, así que va. En el segundo lugar de mis queridos juegos favoritos tenemos a Jackpot Joy. Sí, este hermoso juego que me ha sorprendido cuando lo descargué. Que este juego se trata de como un chavito, que es el chavito que está aquí, pues tiene que escapar, tiene que esquivar electrocutadores, tiene que agarrar monedas, tiene que completar misiones con vehículos, con artefactos, como lo que usted quiera. Este juego, madre mía. En el tercer lugar tenemos a nada más y menos que perdón si les reventé el oído, vale, no importa. A mí creo que con mi excelente voz, madre mía, qué gallito. Con mi excelente voz, creo que, madre mía, no, ¿qué estoy diciendo? En el tercer lugar creo que sí, ya saben cuál es, está aquí, o sea, madre mía, o sea, es obvio. Creo que ustedes ya saben, sí, es Minecraft, madre mía. No es que me encante que me diga este juego, sino es que, pues, como mi primo juega Minecraft, que por cierto ahorita hace un sonido de Minecraft. Bueno, espérate vos. A ver, abre la puerta. ¿Ven? Ahorita está jugando Minecraft. Y él quiere que juegue con él Minecraft en línea, o sea, madre mía. ya nos podemos conectar. Sí, hace tiempo que no nos conectábamos. Sí. Pero ella no se podía pasar al creativo, no se podía teletransportar, no podía cambiar el clima, no podía cambiar la noche. O sea, no podía hacer nada en el juego de Minecraft, es que nada más escribir, o sea, madre mía, ¿qué rayos? Bueno, en el cuarto lugar, volvemos aquí, tenemos... Madre mía, qué canción, vale. Tenemos a el Geometry Dash 6 ya saben, este jueguito hermoso, chulo, precioso, que a mí me ha gustado, no sé ustedes si les guste. También lo quiero y lo odio, o sea, este juego es lo mejor, pero es una cosa que me enoja, pero no importa. Ya saben, es de que un cuadrito, que este batito que tiene que esquivar pinchos, tiene que convertirse en más vehículos, o sea, es el mejor. El número 5 lo tenemos en esta sala. Ya no nos vamos a venir a esta sala, sino en esta hermosa sala. Que el número 5, pues creo que ya lo conocen, es este. ¿Cómo se llama? Porque yo no me sé el nombre. Free Fire. No me sé el nombre, pero
Mi primo sí, y ahí no nos podemos conectar, por eso lo desinstaló e instaló la misma camarita que estoy instalando ahorita. Es como el Fortnite en otro tipo. O sea, ¿No puedes bailar? no puedes bailar, o sea, es como el Fortnite, pero es de guerra, sí es de guerra, tienes que sobrevivir, es como el Fortnite, pero como para móvil, bueno, que ya va a salir para el móvil Fortnite. Nada más eras de market. Calla. ¿Qué eso es una aplicación privada? No, mentira. Bueno, Lucky Life, sí. En el sexto lugar tenemos a Lucky Life. Que esta hermosura de juego, para mí, obviamente, no sé si para ustedes bien, o sea, mira aquí el Facebook, ¿qué rayos es el Facebook? Ya, pues, ya. Es como una vida, te creas tu personaje, trabajas, bailas, conoces gente de otros países y puedes hacer una vida. Obviamente no puedes decir grosería porque te lo censuran, ni madre mía. Bueno, no importa, eso ha sido el video por hoy. Bueno amigos, bueno hermano, mira mi primo se espantó igual que ustedes creo. Bueno amigos, bueno hermanos, bueno bros, estamos en el final de este video. Y pues ustedes tienen que hacer lo siguiente. Si les ha gustado, obviamente regálenme un poderoso y suculento like, como dice de Goku. Madre mía. Suscríbanse si son nuevos en el canal y si no se han suscrito también. Y en la cajita de comentarios díganme cuál es su juego favorito de estos que están aquí. Díganmelo, por favor, decídmelo. Comenten, ya saben esto. Y ¿cómo se dice? Compartan eso, madre mía, compartan. Y hasta la próxima, nenes.